chers petits amis. Bienvenue dans un monde magique où tout est possible. Installez-vous confortablement. Fermez doucement vos yeux et laissez votre imagination s'envoler. Ce soir, nous allons voyager ensemble dans une forêt enchantée, un endroit où les animaux parlent, où les arbres murmurent des secrets et où les étoiles dansent dans le ciel. Êtes-vous prêts à découvrir une merveilleuse aventure? Alors, écoutez bien, car notre histoire commence maintenant. Il était une fois une forêt magique, cachée aux yeux des humains. Ce lieu mystérieux, où la lumière du soleil se frayait un chemin à travers les feuillages épais et les ombres dansaient au gré du vent, était un sanctuaire pour des créatures au pouvoir étonnant. Les arbres de cette forêt murmuraient des secrets anciens, leurs racines ancrées dans un sol chargé de magie. Les fleurs, éclatantes de couleurs, brillaient d'une lueur douce et mystique, illuminant les sentiers sinueux qui s'étendaient au-delà de la vue. Au cœur de cette forêt enchantée vivait un petit ours nommé Luna. Elle était différente des autres ours que l'on trouvait habituellement dans la forêt. Sa fourrure était noire comme la nuit, et ses yeux, brillants comme des étoiles, semblaient capturer la lumière de la lune. Luna était connue pour sa douceur, mais surtout pour une passion qui la distinguait des autres. Elle aimait danser. Chaque matin, à l'aube, Luna se rendait dans une clairière secrète, cachée au plus profond de la forêt. Là, elle s'entraînait, laissant son corps suivre les mélodies invisibles du vent. Ses pas étaient légers et gracieux, ses mouvements un poème silencieux que seule la nature pouvait entendre. Un jour, alors qu'elle s'exerçait, un groupe de créatures de la forêt l'observait discrètement depuis les ombres. « Regardez-la !» chuchota un renard au pelage roux. « Elle croit vraiment qu'elle peut danser comme les oiseaux ou les fées de la forêt. Quelle idée ridicule !»« Tu as raison, » répondit une chouette perchée sur une branche. « Elle n'est qu'un ours après tout. Les ours sont faits pour marcher lourdement, pas pour danser. » Mais Luna n'entendit pas ces paroles cruelles. Perdue dans sa danse, elle ne remarquait rien d'autre que la sensation du vent contre sa fourrure et le doux murmure des feuilles qui l'encourageaient. Soudain, un faon curieux, n'écoutant que son instinct, s'approcha de la clairière. Il était fasciné par les mouvements de Luna, si fluides et élégants qu'il ne put s'empêcher de l'interpeller. « Excusez-moi, mademoiselle Luna, » dit le faon d'une voix timide. « Comment arrivez-vous à danser aussi bien? Vous êtes magnifique !» Luna s'arrêta, surprise d'être ainsi adressée. Elle regarda le faon, puis les autres créatures qui étaient maintenant sorties de leur cachette, leurs yeux brillants de curiosité. « Merci, » répondit-elle doucement, un sourire timide aux lèvres. « Je danse parce que c'est ce que j'aime faire. La danse me donne de la joie, elle me fait sentir libre. » Le faon hocha la tête, ses grands yeux pleins d'admiration. « Je n'ai jamais vu quelqu'un danser comme vous.
On dirait que vous êtes né pour ça. » À ces mots, Luna sentit son cœur se réchauffer. Peut-être que, malgré ce que pensaient certains, il y avait des créatures qui comprenaient la beauté de la danse, même venant d'un petit ours comme elle. Pourtant, les murmures sceptiques du renard et de la chouette ne tardèrent pas à briser ce moment de tendresse. « C'est bien beau tout ça, » grogna le renard, « mais la danse ne sert à rien dans cette forêt. Tu devrais plutôt apprendre à chasser ou à grimper aux arbres comme les autres ours. » Luna baissa les yeux un instant, troublée par ces mots. Puis, elle releva la tête, une lueur de détermination brillant dans ses yeux étoilés. Chacun a sa propre manière de trouver sa place dans ce monde, dit-elle avec calme. La mienne, c'est la danse. Et je continuerai de danser, peu importe ce que les autres pensent. Le renard, déconcerté par cette réponse, ne trouva rien à dire. Quant aux autres créatures, elles observaient Luna avec un mélange de respect et de curiosité, se demandant si peut-être elles avaient sous-estimé le petit ours. Et ainsi, la forêt enchantée continuait de murmurer ses secrets, tandis que Luna, inflexible, poursuivait ses danses dans la clairière baignée de lumière. C'était là que son histoire avait commencé, dans ce lieu où la magie de la forêt et la passion de Luna pour la danse s'entrelaçaient pour ne former qu'un seul et même souffle de vie. Depuis ce jour où elle s'était défendue face au renard et à la chouette, Luna continuait à danser chaque matin dans la clairière secrète. Mais ce n'était pas seulement pour son plaisir. Un rêve s'était éveillé en elle, celui de devenir la meilleure danseuse de toute la forêt enchantée. Ce rêve l'habitait de plus en plus intensément, poussant ses pas à devenir plus précis, plus gracieux, et son cœur à battre au rythme de son ambition. Un matin, alors que la rosée scintillait encore sur les feuilles, Luna se trouvait dans la clairière, répétant inlassablement une nouvelle chorégraphie qu'elle avait imaginée. Elle sautait et virevoltait, ses mouvements empreints d'une fluidité presque surnaturelle. Mais aujourd'hui, quelque chose perturbait sa concentration. « Pourquoi t'entraînes-tu si dur, Luna ?» demanda soudain une voix douce. Luna s'arrêta, surprise. C'était le Faon de la dernière fois, qui s'était encore approché d'elle, sans qu'elle le remarque. « Oh, bonjour, je ne t'avais pas vu arriver », dit Luna un peu essoufflée. « Je m'entraîne parce que j'ai un rêve, un grand rêve. »« Quel genre de rêve ?» demanda le Faon, ses yeux brillants d'intérêt. Luna hésita un instant avant de répondre, son regard se perdant dans la lumière dorée du matin. « Je veux devenir la meilleure danseuse de la forêt. Je veux que ma danse apporte de la joie à tous ceux qui la voient, même aux créatures qui doutent de moi. » Le Faon hocha la tête avec admiration. « C'est un beau rêve, Luna. Mais n'est-ce pas difficile d'y arriver toute seule ?»« Ça l'est, » admit Luna. « Mais je ne peux pas abandonner. Chaque matin, je ressens cette force en moi, ce désir de m'améliorer et de montrer au monde
que même un petit ours peut danser comme les étoiles dans le ciel. Soudain, une voix grave et moqueuse interrompit leur conversation. « Tu crois vraiment que tu peux y arriver toute seule, Luna ?» Luna se retourna et aperçut le renard, qui les observait avec un sourire narquois. À ses côtés se trouvait la chouette, perchée sur une branche basse. « Oui, je le crois, » répondit Luna, tentant de cacher son malaise. « Pourquoi est-ce que ça t'importe ?»« Parce que c'est une perte de temps, » répondit le renard, en se léchant les babines d'un air suffisant. « Regarde-toi, un ours qui danse, c'est contre nature. Tu devrais te concentrer sur ce que les ours sont censés faire. » La chouette hocha la tête, ses grands yeux dorés fixant Luna avec scepticisme. « Le renard a raison, Luna. La danse est une activité frivole. Tu devrais penser à des choses plus pratiques. » Mais cette fois, Luna ne laissa pas le doute s'installer en elle. Elle avait entendu ces critiques à maintes reprises, et à chaque fois, son rêve se renforçait. « Vous ne comprenez pas, » répliqua Luna avec calme, mais fermeté. « Ce n'est pas seulement une danse, c'est ma façon de m'exprimer, de montrer qui je suis. Et même si vous pensez que c'est futile, ça ne change rien pour moi. » Le faon, sentant la tension, tenta d'intervenir. « Peut-être que nous pourrions tous voir les choses autrement. Après tout, chacun a un talent différent, non ?» Le renard ricana. « Tu es encore jeune, petit faon, mais tu apprendras que dans la forêt, seuls les plus forts et les plus rusés survivent. Danser ne te rendra ni l'un ni l'autre, Luna. »« Peut-être, » répondit Luna, les yeux déterminés, « mais cela me rendra heureuse. Et ça, c'est une force que vous ne comprenez pas. » Le silence qui suivit ces mots fut lourd de réflexion. Le renard et la chouette échangèrent un regard, incapables de répondre à cet argument simple mais puissant. Ils partirent, leur scepticisme toujours présent, mais un peu ébranlé par la conviction de Luna. Une fois seul, le faon se tourna vers Luna avec un sourire rassurant. « Je crois en toi, Luna. Et même si les autres ne le voient pas encore, je suis sûre que ta danse changera les choses. » Luna sourit à son tour, reconnaissante pour ce soutien précieux. « Merci, petit faon. Avec des amis comme toi, je sais que je peux accomplir mon rêve. » Et ainsi, chaque matin, Luna continua de danser, son rêve vibrant dans chaque mouvement, chaque pas, chaque souffle. Elle savait que le chemin serait long et semé d'embûches, mais son cœur était plein de détermination. Elle était prête à prouver, à elle-même et à la forêt entière, que les rêves, aussi fous soient-ils, méritent d'être poursuivis. Les nuits dans la forêt enchantée avaient toujours été mystiques, mais ce soir-là, une étrange tension semblait flotter dans l'air. La lune, habituellement éclatante, était voilée par des nuages sombres, projetant des ombres inquiétantes sur les arbres. Luna, comme à son habitude, se rendit à sa clairière préférée pour danser sous les étoiles, ignorant les murmures des créatures autour d'elle. Alors qu'elle commençait à bouger,
ses pas guidés par une mélodie que seule elle pouvait entendre, une brise glaciale se leva soudainement. La clairière, habituellement baignée de lumière argentée, semblait se refermer sur elle-même, les ombres des arbres s'allongeant et se tordant de manière inquiétante. « Qu'est-ce que c'est ?» murmura Luna, en s'arrêtant brusquement, son souffle court. Elle regarda autour d'elle, mais tout semblait étrangement immobile. Seul le vent continuait de souffler, de plus en plus fort. Soudain, une voix douce mais glaciale résonna dans l'air. « Luna, petite Luna, tu danses si bien, si librement. Mais combien de temps peux-tu danser sans ton ombre ?» Luna tourna sur elle-même, cherchant l'origine de cette voix, mais elle ne vit personne. « Qui est là ?» demanda-t-elle, une pointe d'inquiétude dans la voix. « Montrez-vous !» Une forme indistincte émergea des ombres, se matérialisant peu à peu devant elle. C'était une silhouette sombre, presque transparente, avec des yeux brillants d'une lueur malicieuse. « Je suis Shadow, l'esprit de l'ombre », déclara-t-il, un sourire sinistre se dessinant sur son visage flou. « Et je suis venu chercher quelque chose qui m'appartient. » Luna recula d'un pas, ses yeux écarquillés de surprise et de peur. « Qu'est-ce que tu veux de moi ? Je ne t'ai rien pris. » Shadow éclata de rire, un son qui résonna étrangement dans la clairière silencieuse. « Oh, mais tu ne comprends pas, petite danseuse. Tu es une créature de lumière, mais chaque lumière projette une ombre. Et cette ombre, elle m'appartient. » Sans un autre mot, Shadow tendit une main éthérée vers Luna. Avant qu'elle ne puisse réagir, elle sentit une étrange sensation froide se répandre en elle, comme si quelque chose d'essentiel lui était arraché. Elle regarda autour d'elle avec horreur, alors que son ombre, autrefois liée à ses mouvements, se détachait d'elle et glissait vers Shadow. « Non! Arrête! Tu ne peux pas me la prendre !» cria Luna désespérée. Elle tenta de se précipiter vers Shadow, mais ses mouvements étaient devenus lents, maladroits, comme si une lourde chaîne invisible l'entravait. « Tu es si faible sans ton ombre !» murmura Shadow, un sourire cruel sur les lèvres. « Sans elle, tu ne pourras plus danser comme avant. Tu seras piégé dans ton propre corps, incapable de ressentir la liberté que tu aimais tant. » Luna tomba à genoux, le souffle coupé, son corps soudainement lourd et étranger. « Pourquoi fais-tu ça ?» demanda-t-elle, les larmes aux yeux. « Pourquoi me priver de ce qui me rend vivante ?» Shadow s'approcha d'elle, sa silhouette sombre dominant la petite ours. « Parce que tu brilles trop fort, Luna. Ta lumière m'aveugle et ton bonheur m'irrite. Mais ne t'inquiète pas, je prendrai bien soin de ton ombre. Elle sera en sécurité avec moi, dans les ténèbres. » Avec un dernier rire moqueur, Shadow disparut, emportant l'ombre de Luna avec lui. La clairière retrouva son calme, mais elle n'était plus la même. Luna se sentait vide, dépouillée de la partie la plus intime d'elle-même. Elle essaya de se lever, de danser comme avant, mais ses mouvements étaient maladroits, désynchronisés. Chaque pas la ramenait à la réalité cruelle,
Sans son ombre, elle ne pouvait plus danser. Pleine de désespoir, Luna se mit à pleurer doucement, ses larmes tombant sur le sol de la clairière. Le vent, autrefois son allié, soufflait maintenant avec indifférence, emportant ses sanglots dans la nuit. Alors qu'elle restait là, seule et désespérée, une pensée émergea lentement dans son esprit. Elle ne pouvait pas laisser Shadow gagner. Son rêve, sa passion, tout ce qui la définissait ne pouvait pas être anéanti si facilement. Se redressant lentement, Luna sécha ses larmes. « Je vais retrouver mon ombre », murmura-t-elle avec détermination. « Peu importe où Shadow l'a emmenée, je la retrouverai et je danserai à nouveau. » Avec cette résolution en tête, Luna quitta la clairière, le cœur lourd, mais plein de courage. Elle savait que la route serait difficile, semée d'embûches, mais elle ne reculerait pas. Son rêve était trop précieux pour être abandonné, et elle était prête à tout pour le retrouver. Luna avançait dans la forêt, son pas lourd et incertain. La lumière du matin commençait à filtrer à travers les arbres, mais rien ne semblait capable de chasser l'obscurité qui l'enveloppait. Depuis que Shadow lui avait volé son ombre, tout était différent. Sa grâce légendaire, son agilité et surtout sa passion pour la danse semblait s'être envolée avec cette partie d'elle-même. Chaque mouvement lui coûtait un effort immense, et la sensation de liberté qu'elle ressentait en dansant avait été remplacée par un poids invisible qui la clouait au sol. Un jour, alors qu'elle tentait une fois de plus de répéter les mouvements qu'elle connaissait si bien, elle perdit l'équilibre et tomba lourdement au sol. « Non, je ne peux pas, je ne peux plus danser », murmura-t-elle, la gorge nouée de frustration. Un bruissement de feuilles attira soudain son attention. Luna leva les yeux et aperçut le petit Faon, son ami fidèle, qui s'approchait d'elle. Ses grands yeux remplis d'inquiétude se posèrent sur elle. « Luna, que s'est-il passé ?» demanda-t-il doucement, en la voyant assise par terre, les épaules affaissées. Luna prit une profonde inspiration et raconta tout. La venue de Shadow, le vol de son ombre et la manière dont elle se sentait désormais incapable de danser. Il a pris mon ombre, Faon. Sans elle, je ne peux plus danser. Je ne suis plus moi-même, dit-elle d'une voix brisée. Je me sens tellement vide. Le Faon s'assit à côté d'elle, réfléchissant à ce qu'il venait d'entendre. C'est terrible, Luna, mais tu ne peux pas abandonner. Il doit y avoir un moyen de retrouver ton ombre. Luna secoua la tête. Je ne sais pas comment. Shadow l'a emmené quelque part, dans un lieu que je ne connais pas. Je ne sais même pas par où commencer. Le Faon réfléchit un instant avant de répondre. Peut-être que tu ne devrais pas chercher seule. Il y a des créatures dans cette forêt qui savent beaucoup de choses. Elles pourraient peut-être t'aider à comprendre ce qu'il s'est passé et comment retrouver ton ombre. Luna se tourna vers lui, un éclat d'espoir naissant dans ses yeux. « Tu penses vraiment qu'elle pourrait y m'aider ?»« Je le crois, » répondit-il avec conviction. « Tu n'es pas seule, Luna.
Nous sommes nombreux à croire en toi. Et si tu pars à la recherche de ton ombre, je viendrai avec toi. » Un sourire timide se dessina sur les lèvres de Luna. « Merci, Faon. Ta présence me réconforte beaucoup. Mais je crains que ce voyage ne soit dangereux. »« Peu importe, » répondit-il d'une voix douce mais déterminée. « Si tu es en danger, je le serai aussi. Nous trouverons ton ombre ensemble. » Luna acquiesça, se sentant un peu moins seule dans sa quête. Pourtant, une ombre de doute planait encore sur elle. Comment pourrait-elle affronter Shadow et les ténèbres sans sa propre ombre, cette part d'elle qui semblait si essentielle à sa force et à sa danse? Alors qu'ils se relevaient tous deux pour reprendre la route, une voix familière résonna dans les arbres. C'était le renard. « Alors, petite danseuse, toujours à la recherche de ton ombre perdue ?» Luna se retourna pour voir le renard s'approcher, son sourire narquois habituel aux lèvres. « Que veux-tu, renard ?» demanda Luna, déjà lasse de ses remarques. « Je t'avais bien dit que la danse ne t'apporterait que des ennuis, » répondit-il d'une voix moqueuse. « Regarde-toi maintenant, incapable de bouger, encore moins de danser. »« Je retrouverai mon ombre, » répliqua Luna avec une détermination nouvelle. « Et quand je la retrouverai, je danserai mieux que jamais. » Le renard haussa un sourcil. « Vraiment ? Et comment comptes-tu t'y prendre ? Tu es perdu sans elle. »« Je ne suis pas perdue, » dit Luna en regardant le Faon, qui se tenait fermement à ses côtés. « Je ne suis pas seule. » Le renard resta silencieux un instant, puis s'approcha d'un pas léger. « Eh bien, tu as du courage, je te le concède. Mais si tu veux un conseil, Shadow ne rend pas ce qu'il prend. Ton ombre pourrait bien être perdue à jamais. Alors je la chercherai jusqu'à la retrouver, répondit Luna sans vaciller. Peu importe combien de temps cela prendra. Le renard la regarda intensément, comme s'il évaluait ses chances. Puis, il hocha la tête, son sourire ironique s'estompant. « Très bien, petite danseuse. Bonne chance dans ta quête. Peut-être que tu me prouveras que j'avais tort un jour. » Sur ces mots, il tourna les talons et disparut dans les bois. Luna regarda le Faon, déterminée. « Je ne laisserai personne me décourager. Ensemble, nous retrouverons mon ombre. » Et ainsi, avec un nouvel élan de courage, Luna et son amie s'engagèrent plus profondément dans la forêt, prêts à affronter les défis qui les attendaient. Le voyage de Luna à travers la forêt enchantée commença sous un ciel chargé de nuages lourds, promettant la pluie. Avec le petit Faon à ses côtés, elle se sentait prête à affronter les mystères de la forêt. Malgré la perte de son ombre, Luna gardait l'espoir qu'elle retrouverait un jour cette partie essentielle d'elle-même. La forêt, vaste et ancienne, regorgeait de secrets. Chaque pas les éloignait un peu plus de la sécurité de la clairière où Luna avait l'habitude de danser. « Par où devrions-nous commencer ?» demanda le Faon, jetant un regard inquiet autour de lui. Les arbres semblèrent au plus haut et plus imposants à mesure qu'ils avançaient, leurs branches se refermant au-dessus d'eux
comme pour les engloutir. Luna réfléchit un instant. Nous devons trouver quelqu'un qui connaît bien cette forêt et ses mystères. Peut-être qu'il existe un être sage qui pourra nous guider vers Shadow et m'aider à récupérer mon ombre. Tu parles peut-être du vieux hibou, proposa le Faon. Il vit dans le grand chêne au cœur de la forêt. On dit qu'il sait tout ce qui se passe ici. Luna hocha la tête. Le vieux hibou? Oui, c'est une bonne idée. Allons le voir. Peut-être qu'il pourra nous dire où chercher. Ils se mirent en route vers le grand chêne, un arbre immense qui dominait la forêt, ses branches s'étendant comme des bras protecteurs. Le chemin était long et parsemé d'embûches, mais Luna et le Faon étaient déterminés. Le voyage était silencieux, interrompu seulement par le bruit des feuilles sous leurs pas et le chant lointain des oiseaux. Arrivée au pied du grand chêne, Luna leva les yeux vers la cime, tentant d'apercevoir le vieux hibou. « Vieux hibou !» appelle-t-elle d'une voix forte. « Je suis Luna, et j'ai besoin de ton aide. » Le silence qui suivit sembla durer une éternité. Puis, un froissement d'ailes se fit entendre, et le vieux hibou descendit lentement de son perchoir, ses grands yeux perçants se posant sur Luna et son compagnon. « Je sais qui tu es, petite Luna, » dit-il d'une voix profonde et sage. « La forêt murmure ton nom depuis que Shadow t'a volé ton ombre. Que veux-tu savoir ?» Luna s'inclina respectueusement. « Vieux hibou, je suis venue te demander conseil. Comment puis-je retrouver mon ombre? Comment puis-je affronter Shadow ?» Le vieux hibou laissa échapper un long soupir, comme s'il portait le poids de la forêt sur ses ailes. « La quête que tu as entreprise est périlleuse, petit ours. Shadow est un esprit ancien, né des ténèbres de cette forêt. Il ne rend jamais ce qu'il prend facilement. Pour récupérer ton ombre, tu devras affronter tes plus grandes peurs et faire face à des épreuves que peu ont osé affronter. » Le Faon frissonna à ces mots, mais Luna resta ferme. « Je suis prête à tout pour retrouver mon ombre. Dis-moi ce que je dois faire. » Le hibou hocha la tête, impressionné par sa détermination. « Très bien. Pour retrouver ton ombre, tu devras d'abord te rendre à la rivière de cristal, où les eaux reflètent plus que la simple apparence. Là-bas, tu trouveras un esprit qui pourra te guider plus avant. Mais sois prudente, Luna. Les reflets de cette rivière révèlent comme des vérités que certains ne sont pas prêts à voir. » Luna se redressa, le cœur gonflé d'espoir. « Merci, vieux hibou. Je suivrai tes conseils. »« Souviens-toi, Luna, » ajouta le hibou en s'envolant doucement vers sa branche. « Ta plus grande force ne réside pas seulement dans ton désir de retrouver ton ombre, mais dans le courage que tu as d'affronter les ténèbres pour y parvenir. » Luna et le Faon se mirent en route vers la rivière de cristal, le chemin plus clair dans leur esprit, mais non moins intimidant. La forêt semblait s'assombrir autour d'eux, chaque bruit prenant une résonance particulière, chaque ombre se mouvant d'une manière étrange. « Est-ce que tu as peur, Luna ?» demanda le Faon, inquiet pour son ami. Luna sourit faiblement.
ses yeux fixés sur le chemin devant eux. Oui, j'ai peur, mais je sais que je dois continuer. Je ne peux pas abandonner maintenant. Le Faon hocha la tête, déterminé à rester à ses côtés. Nous allons y arriver, Luna. Nous retrouverons ton ombre et tu danseras à nouveau, plus brillamment que jamais. Avec ces mots réconfortants, ils avancèrent ensemble, leur cœur battant à l'unisson. Leurs pas les menèrent plus profondément dans la forêt, vers la rivière de cristal, où des épreuves encore plus grandes les attendaient. Mais malgré la peur et l'incertitude, Luna savait qu'elle devait persévérer. Son ombre l'attendait, quelque part, et elle était prête à tout pour la retrouver. Luna et le Faon marchaient depuis des heures quand ils atteignirent enfin la rivière de cristal. L'eau, claire comme du verre, coulait paisiblement à travers la forêt, reflétant les arbres et le ciel avec une précision troublante. Mais comme le vieux hibou l'avait prévenu, les reflets dans l'eau semblaient parfois révéler des choses qui n'existaient pas dans le monde réel. « Regarde cette rivière, Faon !» murmura Luna en s'approchant du bord. « Elle semble vivante. » Le Faon hocha la tête, fasciné mais aussi un peu inquiet. « Je me demande ce que nous allons y voir. » Luna s'agenouilla au bord de l'eau, son reflet la fixant avec une intensité qui lui donnait des frissons. « Je suppose qu'il n'y a qu'une seule façon de le savoir, » dit-elle avant de plonger son regard plus profondément dans l'eau. À mesure qu'elle se concentrait, les reflets commencèrent à changer. Elle ne voyait plus seulement son propre visage, mais des images floues qui se formaient sous la surface de l'eau. Soudain, une vision claire apparut. Une jeune ours noire dansant joyeusement sous un ciel étoilé. À côté d'elle, une silhouette plus grande, sombre mais familière. « Shadow !» murmura Luna, reconnaissant l'esprit de l'ombre. Mais quelque chose était différent. Dans cette vision, Shadow semblait moins menaçant, presque protecteur. Le Faon, voyant la même vision, fronça les sourcils. « Qu'est-ce que ça signifie? Pourquoi Shadow te protège-t-il » Luna secoua la tête, troublée. « Je ne sais pas. C'est comme si... » Soudain, la voix familière et froide de Shadow résonna à leur côté, interrompant ses pensées. C'est comme si tu te souvenais enfin de qui tu es, petite Luna. Luna et le Faon sursautèrent en voyant Shadow apparaître sur l'autre rive, son ombre s'étendant sur l'eau comme un voile de nuit. « Que veux-tu dire ?» demanda Luna, essayant de dissimuler la peur dans sa voix. « Explique-moi, Shadow. Pourquoi me montres-tu ces images ?» Shadow s'approcha du bord de la rivière, son regard perçant fixant Luna. « Parce que, Luna, il est temps que tu saches la vérité. Tu es plus qu'une simple ours dansante. Tu es née de la lumière et des ténèbres, un équilibre fragile mais puissant. Ton ombre, celle que j'ai emportée, est une partie essentielle de toi. Elle te permet de danser entre les mondes, entre la lumière et l'obscurité. Luna sentit son cœur battre plus fort.
Mais pourquoi me l'avoir prise alors? Pourquoi m'avoir privée de ce qui fait de moi ce que je suis? Shadow inclina légèrement la tête, son expression devenant plus douce, presque mélancolique. Parce que tu devais comprendre l'importance de cette part de toi que tu prenais pour acquise. La danse n'est pas seulement un acte de lumière, Luna. C'est une union entre ombre et lumière. Une harmonie que tu dois embrasser pour atteindre ton plein potentiel. Les mots de Shadow résonnèrent profondément en Luna. Elle se rendait compte que, pour retrouver son ombre, elle devait non seulement la récupérer, mais aussi accepter ce qu'elle représentait. « Je comprends maintenant », dit-elle doucement. « Je ne pourrai jamais être complète sans mon ombre. Elle est une part de moi, tout comme la lumière. » Shadow hocha la tête, satisfait. « Alors viens, Luna. Pour retrouver ton ombre, tu dois franchir la rivière et accepter l'obscurité autant que la lumière. » Luna se tourna vers le Faon, qui lui sourit d'un air rassurant. « Je crois en toi, Luna. Nous traverserons cette épreuve ensemble. » Avec détermination, Luna plongea ses pattes dans l'eau froide de la rivière de cristal. Le Faon la suivit de près, prêt à l'accompagner dans cette nouvelle épreuve. Alors qu'ils avançaient, les reflets dans l'eau se brouillaient, révélant de nouveaux secrets sur leur passé et leur futur, des vérités cachées depuis longtemps. Luna savait que ce voyage ne serait pas facile, mais elle était prête à affronter ce qui l'attendait. Car maintenant, elle comprenait que sa quête ne concernait pas seulement la récupération de son ombre, mais aussi l'acceptation de toute sa nature. Luna et le Faon sortirent de la rivière de cristal, trempés mais déterminés. Ils avaient traversé bien des épreuves pour arriver jusqu'ici, et désormais la confrontation finale avec Shadow se profilait à l'horizon. Le paysage autour d'eux avait changé. La forêt enchantée semblait plus sombre, plus silencieuse, comme si elle retenait son souffle en attendant l'inévitable rencontre. « Nous y sommes presque », murmura Luna, le regard fixé sur une clairière baignée dans une lumière étrange et crépusculaire. C'est là que tout va se jouer. Le Faon hocha la tête, ses grands yeux remplis de soutien. « Je suis avec toi, Luna. Nous allons affronter Shadow ensemble. » Ils avancèrent vers la clairière, où l'air semblait chargé de magie ancienne. Au centre se tenait Shadow, sa silhouette sombre et imposante, émanant une aura d'énergie mystérieuse. Son ombre s'étendait sur le sol, longue et menaçante, mais ses yeux, profonds et insondables, fixaient Luna avec une intensité presque bienveillante. « Luna, » dit Shadow d'une voix grave et résonnante, « te voilà enfin. » Luna s'arrête à quelques mètres de lui, rassemblant tout son courage. « Je suis venue récupérer mon ombre, Shadow. Elle fait partie de moi, et je ne peux pas continuer sans elle. » Shadow la regarda silencieusement un moment avant de répondre. « Tu as parcouru un long chemin pour en arriver là. Mais es-tu vraiment prête à accepter ce que ton ombre représente? Es-tu prête à embrasser les ténèbres autant que la lumière? » Luna fronça les sourcils, déterminée. « Je le suis.
j'ai appris que la danse n'est pas complète sans l'équilibre entre ombre et lumière. Je ne veux plus fuir la part sombre de moi-même. Shadow hocha lentement la tête. Alors montre-moi, Luna. Montre-moi que tu as appris, que tu es prête à affronter cette vérité. Luna prit une profonde inspiration et, fermant les yeux, se mit à danser. Ses mouvements étaient lents et hésitants au début, mais bientôt, une force intérieure émergea. Chaque pas devint plus assuré, plus gracieux. Elle se laissa emporter par le rythme de la terre sous ses pieds, par le souffle du vent dans les arbres et par le battement de son propre cœur. Elle dansait pour elle-même, pour l'équilibre entre l'ombre et la lumière. À mesure qu'elle dansait, l'ombre de Shadow sembla se détacher de lui, ondulant et se rapprochant de Luna. Elle sentait une présence froide, mais non menaçante, s'enrouler autour d'elle. Au lieu de fuir, Luna accueillit cette ombre, la laissant se fondre dans ses mouvements, l'intégrant à sa danse. « Voilà ce que je voulais voir », murmura Shadow, ses traits se détendant dans une expression presque tendre. « Tu comprends enfin, l'ombre n'est pas ton ennemi, elle est une partie de toi. » Luna ouvrit les yeux et vit son ombre se superposer à celle de Shadow, puis se fondre doucement avec elle. Elle ressentit une vague de chaleur et de puissance la traverser, comme si elle retrouvait une part d'elle-même qui lui avait été arrachée. « Je comprends maintenant », dit Luna d'une voix douce mais assurée. « Mon ombre, c'est mon lien avec la profondeur, avec les mystères de ce monde. Elle me donne la force de danser avec toute mon âme. » Shadow inclina la tête. « Très bien, Luna. Tu as appris une leçon précieuse, une leçon que peu parviennent à comprendre. Ton ombre t'appartient à nouveau. Mais souviens-toi, la lumière et l'ombre sont indissociables. Tu devras toujours veiller à maintenir cet équilibre. » Alors que Shadow prononçait ces mots, l'ombre de Luna quitta lentement la forme de Shadow pour retourner à sa véritable propriétaire. Elle sentit immédiatement le changement. Ses mouvements redevinrent légers, ses pieds semblèrent flotter au-dessus du sol. Mais plus que cela, elle ressentit une unité nouvelle en elle, une harmonie qu'elle n'avait jamais connue auparavant. « Merci, Shadow, » dit-elle avec sincérité. « Merci de m'avoir appris cette vérité. » Shadow recula, son corps s'estompant peu à peu dans la pénombre. « Le voyage que tu as entrepris est celui de la découverte de toi-même, Luna. Ne l'oublie jamais. Continue à danser, mais n'oublie jamais ce que tu as appris aujourd'hui. » Et avec ces derniers mots, Shadow disparut complètement, se fondant dans les ombres de la forêt. Le Faon s'approcha de Luna, ses yeux brillants de fierté. « Tu l'as fait, Luna. Tu as retrouvé ton ombre et tu as triomphé. » Luna sourit, les larmes aux yeux. « Oui, Faon, je l'ai fait. Mais je n'aurais pas pu le faire sans toi. » Ils restèrent là un moment, dans la clairière, savourant leur victoire. Luna se sentait enfin entière, prête à retourner dans la clairière où tout avait commencé. Elle savait que la danse qui l'attendait serait différente, plus riche et plus profonde, marquée par l'expérience de ce voyage extraordinaire.
Leur mission accomplie, ils retournèrent dans la forêt, prêts à embrasser le futur avec la force de ce qu'ils avaient appris et surmonté ensemble. Après la confrontation avec Shadow, Luna et le Faon retournèrent vers la clairière où tout avait commencé. Le chemin leur semblait plus lumineux, comme si la forêt elle-même saluait leur retour. Luna sentait une nouvelle énergie en elle, une connexion plus profonde avec la terre, le ciel et tout ce qui l'entourait. La nuit tombait doucement et la lumière argentée de la lune commençait à percer à travers les branches des arbres. « Nous sommes enfin rentrés », dit Luna en respirant profondément l'air frais de la clairière. « Je sens que je suis prête pour ma danse, la véritable danse. » Le Faon hocha la tête avec enthousiasme. « Tout le monde sera là pour te regarder, Luna. Tu vas briller plus que jamais. » Ils s'approchèrent du centre de la clairière où le sol était recouvert de feuilles dorées, formant une scène parfaite pour la performance de Luna. Les autres animaux de la forêt, qui avaient entendu parler de son voyage, se rassemblèrent silencieusement autour d'elle. Les hiboux, les renards, les écureuils, tous attendaient avec impatience de voir ce que la petite ours allait accomplir. Luna s'avança vers le milieu de la clairière, son cœur battant d'excitation. Elle sentit la présence de son ombre, légère mais puissante, prête à la suivre dans chacun de ses mouvements. Elle leva les yeux vers le ciel, où la lune pleine brillait de mille feux, comme un phare guidant sa danse. « Je suis prête », murmura Luna pour elle-même, prête à danser avec toute mon âme. La musique douce du vent dans les arbres commença à jouer, comme une invitation à se laisser emporter. Luna ferma les yeux, se concentrant sur la sensation de l'air contre sa fourrure, du sol sous ses pattes et de l'ombre qui glissait avec elle. Elle démarra lentement, chaque mouvement fluide et gracieux, comme une onde sur l'eau. Elle tournoya, sa silhouette se découpant contre la lumière de la lune, son ombre la suivant de près, plus fidèle que jamais. Les animaux observaient en silence, émerveillés par la beauté et la grâce de la petite ours. Chaque mouvement de Luna racontait l'histoire de son voyage, de ses peurs et de ses triomphes, de la lumière et de l'obscurité qui coexistaient en elle. Mais plus que tout, il ressentait la joie pure qui émanait de sa danse, une joie née de la réconciliation avec elle-même. Alors que Luna s'élançait dans un dernier tourbillon, elle ouvrit les yeux pour voir que, sur les bords de la clairière, une silhouette familière se dessinait dans l'ombre. C'était Shadow, mais cette fois, il n'était plus sombre et menaçant. Il se tenait là, calme et apaisé, un sourire énigmatique aux lèvres. Il hocha légèrement la tête en signe d'approbation, reconnaissant le triomphe de Luna. Luna lui rendit son sourire, et d'un dernier bond gracieux, elle conclut sa danse avec un éclat de lumière qui illumina toute la clairière. Les animaux éclatèrent en applaudissements, leur joie résonnant à travers la forêt. « Tu as dansé magnifiquement, Luna », dit le Faon en se rapprochant d'elle.
je n'ai jamais rien vu d'aussi beau. Luna, encore haletante de son effort, hocha la tête, émue. « Merci, Faon. Mais ce n'est pas seulement ma danse. C'est aussi grâce à toi et à tous ceux qui m'ont aidé que j'ai pu retrouver mon équilibre. » Les autres animaux s'approchèrent, félicitant Luna pour sa performance. Le vieux hibou, du haut de sa branche, déclara « Luna, ta danse restera gravée dans la mémoire de cette forêt pour toujours. Tu as prouvé que l'équilibre entre l'ombre et la lumière est la clé de la véritable harmonie. » Luna sourit, entourée de ses amis, sentant une paix profonde s'installer en elle. Elle avait retrouvé son ombre, mais surtout, elle avait retrouvé sa place dans ce monde. La forêt, autrefois mystérieuse et effrayante, lui semblait maintenant accueillante et pleine de promesses. La lune, haute dans le ciel, éclairait la scène d'une lueur bienveillante. Et dans cette lumière, Luna savait qu'elle était chez elle. Elle s'assit parmi les autres animaux, profitant de la chaleur de leur compagnie. Le silence de la nuit fut bientôt brisé par le chant des grillons et le murmure apaisant du vent dans les feuilles. Et ainsi, sous le ciel étoilé, Luna et ses amis célébrèrent cette victoire avec rires et chansons, la forêt entière vibrant de la magie de cette nuit. Luna savait qu'elle continuerait à danser, chaque mouvement un hommage à la lumière et à l'ombre qui avaient façonné son chemin. Elle était complète, réconciliée avec elle-même et prête à embrasser toutes les merveilles que la vie dans la forêt enchantée avait encore à offrir. C'est ainsi que l'histoire de Luna, la petite ours noire, se termina, non pas avec une fin, mais avec un nouveau commencement, marqué par la danse, l'amour et l'harmonie retrouvée entre la lumière et l'ombre. Et voilà, chers amis, notre aventure dans la forêt enchantée touche à sa fin. Luna, notre petit ours, a appris à danser avec sa lumière et son ombre, et à trouver sa place parmi ses amis. N'est-ce pas merveilleux? Avant de vous endormir, pensez à toutes les choses magiques que vous avez vues et aux leçons que vous avez apprises. Rappelez-vous que, comme Luna, vous pouvez toujours trouver la lumière, même dans l'obscurité. Fermez les yeux et laissez vos rêves vous emmener vers de nouvelles aventures. Merci d'avoir écouté notre histoire. Bonne nuit mes petits amis, et à bientôt pour de nouvelles aventures enchantées.